schéinen Sonnden Owend. Et ass jo nach gemittlech waarm dobaussen a bei deem wonnerbare Wieder, et ass vläicht bei eis nach e bëssen ze hell, mee an Animal Crossing ass et normalerweis elo schéin donkel a mir bereeden eis haut op en klengt Event vir, wat iwwert den August leeft, nämlech e Freedefeier-Event a mir kucken eis dat haut un a maan e puer Stuff do. Et gëtt ginn e puer speziell Items ze sammelen. Et ass och net sou einfach all Item ze kréien, et sinn am ganze 16 Stéck. De Gros dovu kann een kafen, also ass absolut kee Problem. Mee et gi 4 Hit ze sammelen an dat ass mengen ech random wéi eng ee kritt. Freedefeier ass Animal Crossing lo all Sonndes am August, dat heescht mir hu 4 oder 5 Sonndeger zegutt, ech weess elo net. August, jo, 5 Sonndeger hu mer. Sou, natierlech maan ech och mäin Daily Stuff ëm dës Zäit elo. An mäi Controller lieft schonn nees säin eegent Liewen. Ah, dat ass esou nerveg. Dat Item wat hei steet, dat krut mer och nach vun der Mamm erëm geschéckt. Deen ech gläich mol a meng Wunneng plazéieren. An dir héiert d'Feeërfeier schonn am Hannergrond. Do kënne mer natierlech och nach e puer fein Saachen draus man. Sou, wou stelle mer dee Stifthalter hin? Ech huelen enke kuerz mäi Kontroller aus dem Stecker raus, well et nervt mech gehirlos wéi dat Déngens dauernd d'Kontroll verléiert. Ech hunn uewe meng ech en eidelen Dësch stoen, do stellen ech dat klengt Set dann hin. Kritt der wéi gesot mat der Post. Hat ech meng ech vläicht d'lescht Kéier schonn erwähnt, keng Ahnung, ech weess et net méi. Äh Gott, déi Steierung. Schrecklech. Iergendwann hunn ech en anere Pro-Controller an da leeft dat erëm. Sou, wat kënne mer beim Freedefeier maachen? E puer speziell Saachen. Mir kënnen éischtens mol eist eegen Designs an d'Freedefeier eraklaken. Dat gi mer direkt maachen. Mir musse sou direkt mam Melinda schwätzen. Dat ass nämlech haut dobaussen ënnerwee. Dir gesitt et schonn hei. Das Feuerwehr hat angefangen. Schön, dass du dabei bist, Black. Ja, fir haut gëtt et natierlech e klenge Kaddo. Ech hoffe, mir kréien och d'Stären. Dat ass random, wat een anscheinend kritt. Äh, mir kréien Bullen. Okay, déi sinn och ganz süß. Feuerwerk-Design. Do setze mer mol direkt en Design ran. Teile dein Feuerwerk-Design. Ah, okay, hei kann ee lo alles raklatschen. Ma dann direkt mol en TL-Logo dran. Waifu-Logo. Äh. Ja, soss hunn ech lo net sou wonnerbar Designs. Ech probéier mol wat geschitt wann een dat do benotzt. An da maache mer nach e bëssen TL-Stuff dran. Ja, ech hunn lo keng Designs virbereet. Passt schonn esou. Voilà. Kucke wéi dat elo am Himmel ausgesäit. Ja, mir kënnen eis natierlech elo iergendwou hisëtzen an d'Freedefeier genéissen. Ah, wa mäi Controller giff funktionéieren. Dat ass eng Wunderkerze. Ah, vun him kréie mer direkt schonn e Geschenk vun Freedefeier-Event. Nämlech sou e Leuchtstäbchen. Kënne mer och beim Rainer hei niewendru kafen. Gläich knuppt et. Yes an salut. Sou, mol kucken ob dat Design lo do optaucht. Ech komme gläich zum Detail wat d'Event ugeet. Bis lo hunn ech zwar nach kee Symbol gesinn, mee ok. Ok, keng Ahnung ob dat nach optaucht, eis Symboler. Missten awer alles richteg gemaat hunn, oder? Ja, normalerweis hu mer alles richteg gemaat. Mir kënnen och net vill beim Melinda man. Taucht vläicht nach op. Sou, mir kënnen awer och beim Rainer eppes maachen, nämlech fir 500 Sternis kënne mer Ballonen an déi Leuchtkerzen hei an alles kafen. Déi kënne mer natierlech och unzünden an déi sou schéi brenne loossen a ronderëm schwéngen. Ja, an dann ass se iergendwann ausgebrannt an dann hu mer se leider net méi. Sou, beim Rainer kann man normalerweis fir 500 Sternis e random Geschenk kréien. An das ist eng Art Lotterie. An hei kritt der déi 16 Items bis op déi 4 Hit all hier. An déi 4 Hit muss man halt Gléck hunn, dass mer all Sonnden en ënnerschiddlechen Hutt kréien. So, da gucken wir mal, ob wir auch einen Ballon kriegen. Äh, warte mal, was sieht das? Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Macht zwei Schrittchen und spielt rein das Tombola. Ah, okay, muss wahrscheinlich als Heiner stellen. Ja, genau. An hei können wir bei der Tombola mitmachen. Da gucken wir mal, was wir kriegen. Déi seelen Items sinn net méi do bei senger Tombola. Mir kruten e Seifenblasen-Set. An jo, nach ecker. Kucke mer mol, wat mer nach kréien. Wat mengs de mat selten Items? Schwätz de elo vun New Leaf, oder? Déi ware jo ëmmer fir Neijoerschdag, mengs de déi oder wéi? Ey, an d'Bewunner man och sou Leuchtkerzen un, wéi cool ass dat dann? An hei hu mer iergendwéi 5 Seifenblasensets, kënne mer domat. Ja, mir kënnen anscheinend 5 mol ja, Seefeblose man. Nice. A wat war dat dat, wat mer kruten? Ah, einfach sou e Wandrad. Dat denke ech verbraucht sech awer net, oder? Nee, dat kënne mer am Grapp halen an ronderëm lafen. Sou. Nintendoscope an esou Stuff krut ee vun him? Ah sou, ok. Sou, ah kuck, do sinn déi Freedefeieren. Kënnt en TL-Symbol. Ey! Nice! Dat ass jo mega cool. So, an hei ass eise Geldbam. Äh, mir man eis Dailies och nach lo. Also ech gi lo nach e bësse schwammen. Äh, keng Ahnung, ob do e Bam wuesse kann. Ech puche mol einfach eppes ran, wann en do net wiisst, dann gëtt en halt ëmgepflanzt. Dat ass jo kee Problem. Sou, hei maache mer d'Mauer erëm zou. Äh, just mäi Kontroller, wéi gesot, geet mer de Moment bëssen op d'Schlappen. Dee mécht e bësse wat e wëll. Also ech kann net konstant an den Himmel kucken, ouni dass de Kontroller ufänkt en Eegeliewen ze entwéckelen. Dat nervt e bëssen. Den Nook huet och nach op. Ah jo, stëmmt. A mir sichen haut nach e ganz speziellt Item, well dem Tutanchamun, oder wéi en heescht, seng Mask ass an d'Spill komm mam Update vum August. A wa mer e Goldstéck lo fannen, dann wäert eisen Animal Crossing Charakter en neit Rezept léieren an zwar fir déi Mask ze man. Ass relativ deier, kascht 5 Goldstécker. Ach kuck ech man näischt man, dat geet mer sou op d'Nerven. Dass den Hiewel einfach net funktionéiert. Ech verstinn net wéi d'Qualitéit do bei Nintendo einfach wechgejeet gëtt. Soss waren se dach ëmmer ganz pingeleg bei sou Saachen. Hautzudags awer guer net méi. Kuck, schon nees leeft mäi Charakter einfach no vir, Mann. Ah, merci. Sou, gëfft eis e Goldstéck, dann kréie mer vläicht dat Rezept och schon direkt. Wa mer hei kéint fannen, gi mer nach op eng Meileninsel. Wär just bësse schued, wa mer net direkt eppes géife fannen. Mee hal dach op, Mann! Sou, hei ass de Geldsteen. Äh, mir ginn och nach an de Shop. Jo, ech spill da mat den Joy-Cons, mee déi si sou onhandlech an ech hunn dee Grëff och net fir se eranzestiche bei mer. Sou, ähm, genau, mir ginn nach bei den Nook. D'Schneiderei, déi ass och nach op. Dat passt also alles. Oh mäi Gott, Mann. Ganz, ganz schlëmm. Onméiglech, gell, wéi einfach déi Qualitéit net méi stëmmt. Ech mengen, Gamecube Controller huet ni sou eppes gemeet, einfach ni. An och, ok, bei der Wii weess ech et elo net, mee menger Meenung no hat d'Wii och déi Problemer ni an d'Wii U och absolut net. Den Drifting Problem ass halt extrem grouss bei der Switch opgetaucht. An ech schwätze vum Pro Controller, mee et sinn och Leit mat den Joy-Cons déi déi Problemer hunn. De Feeler wéi gesot léisst sech ganz einfach reparéieren. Et ginn souguer extra Kits déi ee sech am Internet bestelle kann. Mee ech hat nach net déi Zäit mech domat ze befaassen. Brauch e puer speziell Schrauweschlëssele fir dee Kontroller eng Kéier opzeschrauwen. An dann ass et mengen ech ënnert dem Stick wou sech einfach Dreck sammelt an dat suergt dofir dass de Kontroller sou drifft. Et soll een allerdéngs keen sou e Produkt rasprëtzen oder sou Schäiss man. Wéi nennt een dat? Dat war sou en extraen Ueleg mengen ech dee mer ugeruede ginn ass. Dat soll ee léiwer si loossen, also falls een déi gläich Problemer huet, schrauft dat Déngens léiwer op, botzt e bëssen do ënnert dem Joystick a da funktionéiert dat rëm anstänneg. Mee wéi gesot, vermeit Flëschkeeten do eranzeschëdden, well dat kann de Controller och komplett beschädegen. Sou. Wéi gesot, bei Animal Crossing ass et nach net sou schlëmm, mee bei Breath of the Wild zum Beispill, wann een do en falsche Schrëtt mécht bei verschidde Saachen, ja, da kann ee scho ganz schnell e Game Over Screen kréien. Sou, ähm, hei ass och näischt Interessantes. Okay. Äh, stëmmt, ech muss nach engem Kolleg eppes schécken. Nämlech eng Kokosnuss. Ah, an ech wollt verkafen. Oh nee, lo lafe mer erëm raus. Ech wollt och nach, wéi gesot, no der Kammuschel siche goen. An logescherweis ass de Rainer elo net an der Stad, ne? Jo, dat wier ze schéin. Ech schätze dat iwwer sengem Schëff. Och dëse Sonndeg hunn ech keng Rübe kaf. Äh, a mir klo folgendes wech. Äh, déi Muschelen hei. Goldglückskatze, wann een déi braucht, sot Bescheed am Chat. Da kann ech iech déi schécken. Ventilator weess ech och lo net grad vu wou dee kënnt. An d'Äppel kënne mer och wech ginn. Déi brauche mer lo och net an d'Äste och. Äh, natierlech ginn ech lo gestéiert fir z'iessen. Mäi Gott, Mann. Ah. Ja, okay. Ignoréiert déi Schell. Kann lo net iessen. Keng Zäit dofir. Äh, ech mengen ech hunn och nach e puer Steng, déi ech nach kann ausgruewen. Dann hoffe mer mol. Äh, wéi du kanns d'Goldsglückskatze schécken. Wéi? Mä keng Ahnung, wann s de déi DIY nach net hues, dann kanns de se kréien. Brauchs de se, Ben? Sou, a mir mussen och nach esou eng craften. De Kolleg wëll nämlech sou eng Kokosnoss Getränksdéngens. An hei hu mer nach e puer Steng fir ze looten. Komm, sief e Goldstéck derbäi. Bitte, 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 Goldstéck. Ah, kann dee Kontroller sech berouegen, Mann, an ophalen. Soulaang mer net an de Steen schloen, ass et mer egal, mä... Brauchs de déi? Also Ben, wanns de déi brauchs, wéi gesot, kann ech der roueg ginn. Ech hunn déi schonn. Ech hu just nach keng zweet Glückskatze krut fir dat Stéck halt eraus ze. Auszecraften. An d'Goldglücksherzen kritt een och nëmme vum Gulliver. Dat ass e bësse sad. Sou, dee Bam kënnt wech. Ah, an dat war och anscheinend eng Meile-Missioun. Gutt ze wëssen. Äh, stell ich lo proper heihinner. Sot proper. Ey, e Goldsteck! Oh mein Gott, lo gëtt et nice. So, a wa mer dat Goldstéck lo oprafen, Dann ein wirklich königlicher Fund, dieses glänzende Golderz. Da fällt mir doch glatt eine neue Bastelanleitung ein. Genau. Oh, an do ass och e Ballon. Vläicht ass do jo nach e Goldstéck dran. Oh, iwwert dem Blummefeld hei opzeman wär awer net sou gescheit. Maache dat léiwer hei. 5000 Sternis, dat geet och. Du kriss ni e Goldstéck, oh nee. Äh, was du kanns probéieren, Ech weess net op dat funktionéiert, mee wanns de Golderz hues, vergruef et einfach mol an de Bueden an da gruef et mat der Schëpp aus. Villäicht reagéiert de Charakter drop. Wat een dofir kritt ass déi Pharaomask hei an déi huet wéi an deenen aneren Animal Crossings e Fluch op sech. Mir craften déi och haut an da kucke mer mol wat geschitt oder wat anescht ass. Wann een déi mysteriéis Mask do opsetzt. Oh, d'Flaschepost hat ech och nach net opgeraf. Wéi gesot, haut hunn ech guer keng Dailies gemeet. Maache mer alles haut den Owend. Hu mer dat? Jo, hu mer och. Also Liliengrammophon ass dann och fir ee vun Äerch. Einfach am Chat mellen, wann der eppes braucht, Bescheed soen. Sou, a lo stelle mer mol dat hier, wat ech nach engem Kolleg muss schécken. An zwar äh, gi mer mol einfach bei herstellbar. Genau, dee wollt sou eng Kokosnuss Wasser-Dingens. Ah, an anscheinend war Basteln och eng Meilen Plus Missioun. Dat ass jo schéin. Ech hunn haut 3 där Kokosnussdenger gebaut fir déi Meilen do ze kréien. Nice. Ech hoffe ech hu genuch Golderz, well dat wär e bësse sad wann wann et elo doru scheitert. Sou, de Kexomaro dee kritt lo säi Kokosnusswasser geschéckt an wéi gesot fir nächst Woch hu mer och schonn nees zwee Stied an déi mer kënnen. goen. Souwäit ech weess, den Tite Tom an den Cerberus sinn als nächst drun. Also do drop kënnt der iech scho mol direkt freeën. Dat gëtt zimmlech cool. Äh, Freund. Den Geeksomaru. Deen kritt déi Stranddéngens do an da kritt en keen Text geschriwwen, well mer esou béis sinn. An Kokosnosswasser. Ben, brauchs de da lo d'Goldkatze? Well da schécken ech der se, wéi gesot. Wa mer schon hei beim Stand sinn. Boah, et kënnt elo nach keng Äntwert. Dann denken ech gi mer mol fir d'éischt e bësse schwammen. Ah stëmmt, nach eppes vergiess, et ass sou vill am August bäikomm. Dir kënnt nämlech elo och saisonial Saachen hei bestellen, nämlech dat Schaukelpäerd hei, wat ech mer nach eng Kéier gönnen, well ech wëll dat sou puer mol hunn, vläicht 4 mol. An déi zwee Dénger hei, ech mengen béides hunn ech zweemol bestallt. Frot mech net firwat ech zweemol bestallt hunn. Ass dann halt e Geschenk. Well iergendeen iergendwann Gebuertsdag huet, keng Ahnung. Sou, hei erof, weg domat. 100 Äxte muss mer och nach kaputt kréien. Dann hu mer relativ vill hei fir auszegruewen. Äh, stimmt, ech hunn hei och eng Fundsache nach. Ech weess guer net vu weem déi ass. Froe mer mol einfach e bësse ronderëm. Ech krut och dat rosat Nilpferd do. Äh, also dat geet awer och demnächst erëm einfach fort. Oh nee, wëllen déi lo net mat mer schwätzen oder wéi? Jo, da wandert dat geschwënn an de Müll, Mann. Nee, déi schwätzen hei wierklech nëmme vun vum Freedefeier. Okay, dann halt net. Da gi mer mol kucken, ob mer Gold Nuggets hunn. Oh, den Tite Tom schéckt hei Thanks for helping. Uh. D'Akademie schéckt eis... Nice, mir hunn 200.000 Punkte krut, awer kee Geschenk derbäi. Okay. Schued. Ech hunn geduecht, et giff nach eppes komme bei 200.000, mee anscheinend hu mer alles, wat ee konnt kréien. Boah, packen wir mal eis Geschenker all aus. Craften déi speziell Mask do. Äh, ja, nee, sou direkt kann een se leider net craften. Mir musse wierklech mol kucken, ob mer et iwwerhaapt kënne maachen. Ech denken awer schonn. Goldhaus ass de Schluss vun de Kaddoen. Ah, ok, dat heescht, domat si mer dann och scho fäerdeg. Bësse schued, mä ok. Sou, dat wandert alles herno an de, an de Schaf. An den Tite Tom schenkt eis wat genau? Eng Königskrone. Jo, hu mer zwar schonn, mä ass ëmmerhin net näischt wäert. Dat si schonn e puer. Suen. Sou, dat klake mer alles an d'Mauer. An haut dinn ech Orihime Outfit un. Orihime ass japanesch a steet fir Prinzessin. Ech ginn dovun aus, dass Hikoboshi fir Prënz steet. Vue que dass de Charakter grad weiblech ass, jo, huele mer halt d'Prinzessinnen-Robe. Nächste Weekend maan ech vläicht och e Stream, dann di mer déi männlech un. D'Perl kënnt an d'Lager. Mir sou vill hei. Sou vill Saache gesammelt. A mir ginn se net méi lass. Sou, oh jo, mir 17 Golderz. Okay, do ka mer déi Pharao-Mask roueg undoen. Nice. Genau déi do Mask, déi wäert ech och dem Anka wahrscheinlech schenken. Dat wär scho cool, awer et ass natierlech keng sou eng schéin Mask, well déi huet natierlech e béise Fluch op sech. An dee Fluch, dee weisen ech iech lo. Éischtens mol ass de Sound komplett anescht zu all den anere Saachen. Dat war och nach ëmmer sou an Animal Crossing, wann een déi undeet. Huet déi sou ganz komeschen Ënnertoun. A wat bewierkt déi? Folgendes, Wa mer elo ronderëm lafen, si mer mat engem Fluch, jo, verflucht ginn a mir falen mat där Mask de ganz Zäit. Fréier wor dat zimmlech witzeg, well fréier, wann ee gefall ass, krut ee vun der Kranke. Kees. Ah, dat verschwënnt awer erëm. Okay. Krut ee vun der Krankekees 200 Stärnis op de Konto iwwerwisen. Hei gëtt, an dësem Spill gëtt et jo keng Krankekees bis lo. Vun dohier kritt een natierlech och näischt iwwerwisen. Sou, an ech fannen et cool, wann ee fält, dass ee sou eng Spuer am Sand léisst. Ech hu geduecht, déi wär permanent an déi misst een da erëm ausbuddelen, mee se verschwënnt awer no enger Zäit erëm. Gesitt der déi Wellen do? Also dat ass schon zimmlech cool. Wéi gesot, déi Mask ass lo och am August bäikomm. Soubal der e Golderz opraaft, kënnt äre Charakter normalerweis op d'Idee, déi Mask ze craften. An esou gefält, esou ass dach beim Cleo direkt déck gutt Stëmmung, oder? Okay, maache mer mol eng Foto. An da gi mer schwammen. Ech weess net, ob d'Mask eis hëlleft, e bëssen lucky ze sinn. Cleo, dréin dech ëm, Mann. Komm, Cleo, dréin dech ëm, du kanns dat. Äh, wéi kann ech de Modus erëm verloossen? Ah, einfach abbrechen drécken. Oh Gott, a rëm gestolpert. Oh Gott, an nach eng gestolpert. So, an nach e Ballon. Wir kréien haut wirklich vill Items geschenkt. En nach en Outfit schon nees. Oh nee. Dat brauch mer awer net. Ech hoffen ech kann d'Fundsache an d'Poubelle geheien, well anscheinend wëll jo haut kee vun de Bewunner déi Déngens. Ok, lo fale mer relativ vill. Da di mer mol déi geféierlech Mask einfach mol erëm aus. Ja, esou fale mer natierlech erëm net méi, ne? Dir gesitt, déi Mask ass Schold drun. Fréier konnt een natierlech och bei eng Wahrsagerin goen an do krut een dann, konnt een eng Pechwoch kréien an an der Pechwoch ass een halt och, wann ee gelaf ass, ëmmer erëm gestolpert. An tatsächlech d'Fundsache kann een an d'Poubelle geheien, ma dann weg domat, Blödsinn. Gi mer bei de Rainer kucken, ob mer nach e Ballon kréien. Dat wär scho cool, wa mer d'Ballonen all haut kréien. An mir kruten die 3, große Glückszahl. Dafür gibt's als Preis in diese famose Fontäne. Ah, dat ass en sou Knuppert, oder? Eine blaue Wunderkerze. Okay, an Nummer 1 ass e Ballon, oder? Oder wat hues de nach sou, Rainer? Komm, looss eis e bëssen hei Glécksspill bedreiwen. E gelbe Ballon! Yay! Mega cool. Da gucken wir uns die Fontäne mal un. Ablegen, okay. Hä? Dat verstinn ech lo net, wat ass dat? Also de Ballon kann een natierlech an de Grapp huelen an dorun zéien. Jo. An äh, ja, op eppes musst der oppassen, well dir kënnt de Ballon och verléieren. Nämlech wann der mengt mat der Mask hei ronderëm ze lafen, ja, dann ass de Ballon fir ëmmer weg. Arme Villager. Mee wat mécht dann déi hei Käerz? Dat hunn ech elo guer keng Ahnung. Ech kann déi nëmmen ablegen. Hä? Kann ech déi am Haus irgendwie benotzen oder wéi? Oder wat mécht een domadder? Nee. Oder ass dat, oder ass dat eng Saach fir ze craften? Hä? Eng komesch Saach awer. An ech gesi, gesi lo grad blau Wunderkerze. Kann ech déi och am Haus man? Nee, kann ech net. Awer déi kann man plazéieren. Okay. Wat ass dann déi Fontäne? Fir ass déi gutt? Dat muss mer awer ee soen. Dat verstinn ech awer elo net. Bon, ëm déi Päerd këmmere mer eis méi spéit. Ech stellen déi elo mol an d'Lager eran. Déi brauche mer elo nach net direkt ze bekucken. Riesemuscheln misste mer nach sammelen. Där bräicht ech da fir eppes ganz Interessantes ze craften. Tischlampe weess ech och grad net wéi eng dat wor, mee dat wor eng zimmlech einfach mengen ech. Wat ass dat mat der Fontäne do? Muss ech déi vergruewen? Geschitt eppes domadder, wann ech déi... Ah, lo ass natierlech meng Schëpp futti gaangen. Ja, dat ass natierlech top notch. Äh, Ben, ech kucke es kuerz, du bass jo net zufälligerweis prett fir e Call? Nee. Falls de nach do bass. Freedefeier ass herrlech, man. Gesäit sou gutt aus. Feier war zimmlech simpel. Mee op der Switch gesäit et natierlech mega nice aus. Ah, ech, ech liebe dat an Animal Crossing, och schon an Wild World an New Leaf. Dat ass herrlech, och wann der am Haus sidd an de Klang vun de Freedefeier-Dénger héiert. Mega nice. Geet net? Ok, kee Stress. Äh, kanns du mer da soen, wat eng Fontaine mécht, oder weess du dat och net? Well ech sinn do grad bësse verwirrt. Ech hunn ech war och einfach sou eng kleng Spillsaach, mee déi schéint awer net ze funktionéieren. Okay, probéiere mer se emol ze vergruewen. Vläicht ass dat jo de Schlëssel. Och wann ech net weess, wat dann soll geschéien. Nee, Guer näischt. Hm, vläicht kënne mer bei d'Melinda domat goen. Probéiere mer dat mol. Hm. An der Rainer selwer? Nee, dee wëll nëmme verkafen. Äh, schued, dass den Tom Nook net ähm, hei baussen ass. Deen ass wahrscheinlech rëm um Aarbecht, um Schaffen. Ja, dee sëtzt gemittlech hei an iwwerhëlt dee lo och. Moment. Nee. Anscheinend ass de Büro fir Inselugelegenheeten haut zou. Okay. Boah, dann denke ich, spille mer nach e bëssen Tombola. Ech ginn herno privat fir mech schwammen. Ich meng, dat ass jo näischt Spezielles. Ähm. Ech géif ganz gären awer all Faarf Ballon hunn. Déi grinden ech vläicht elo haut nach e bëssen. Vläicht kréie mer si och alleguer on Stream. A wann dee Fächer do am Hannergrond och ze kréien ass, dat wär och cool. Eng Tröte! Ah, déi hat mer och nach net. Déi hält sech wahrscheinlech och méi laang wéi eemol. Kucke mer eis déi mol un. Wat hu mer dann do Schéines krut? Ah! Okay, dat ass méi sou eng, ähm, ja, sou eng Party-Dingens halt. Mega cool. Gefällt mer ganz gutt. Moie Jasmin! Salut, genéisst och d'Freedefeier an Animal Crossing? A mir kréien e grénge Ballon, yay! Ech mengen et gi 6 Faarwen, ne? Rout, giel, blo, gréng, mof a pink, souwäit ech weess. An do ass de rosa Ballon. Ok, anscheinend sinn déi Zuelen vun 10 bis wat weess ech alles Ballonen. Ma stelle mer déi mol op. Kënne mer natierlech och an de Grapp huelen. Ah, mega cool, Mann. Wéi, wéi süß einfach de Charakter mit dem Ballon zitt. Ass einfach sou onfassbar niedlech. Ah, du hues nach en CW den Owend, ma da vill Gléck dobäi an jo, onbedéngt mol méi spillen, Jasmin! Animal Crossing ass dach mega schéint Spill! Sou, an ech denken déi Ballonge plazéiere mer hei schéi bei den onsen bëssen sou. Eventméisseg. Oh, deen ass cool. Deen huet sou eng Knätschgummifaarf. Do sinn anscheinend nei Sprossen rauskomm. Grénge Ballon maache mer da mol heihinner. Also dee géif ech ganz gären haut an all Faarf op d'mannst eemol hunn. Wéi gesot, Stream maa mer nach bis ongeféier hallef, also 30. An dono, alles wat ech dann net krut, kucke mer nächste Weekend oder ech privat. Ah Jasmin, ah jo, du hues da wahrscheinlech och nach näischt an denger Stad gemeet, oder? Well, wéi gesot, ech huelen natierlech déi Schlummercodes un. Wann s du mer esou ee schécks, da kann ech deng Stad och besiche kommen. Einfach Bescheed soen, ob s de wëlls oder net. Da maache mer dat. Sou, gi mer mol kucken, wat den Eugen seet. Wat huet deen da Schéines nach parat? Ech wëll am Fong, dass du eppes analyséiers. 3 Fossiler. Ech, mir fällt och grad op, dass meng Schlappen do, déi ech unhunn, absolut net zum Kimono passen. Ech ginn och nach kuerz an d'Schneiderei kucken, wat hat, äh, wat d'Schneidere fir Artikelen hunn. Déi sinn nämlech och nach eng hallef Stënnchen op. Ja, eng Stënnchen, soe mer mol esou, 40 Minutten. Ah, ma ähm, mam August-Update ass lo, ech weess net, ob s de New Leaf gespillt hues, mee et kann ee lo sech a säi Bett leeën a vun anere Stied dreemen. A wann een d'Passwuert huet vun der jeeweileger Stad, da kanns de halt déi Stad besiche goen, ouni dass deejéinege seng Stad muss ophunn. An Dat funktioniert dann och net iwwer, also et funktioniert schon iwwer Internet sou halbwegs, mee et download een quasi d'Stad op säin System an den aneren, wéi gesot, huet net vill domat ze dinn, deen huet einfach seng Insel halt eropgelueden op e Server bei Nintendo. Eng zimmlech cool Saach, gouf et och schon an New Leaf, ass meng ech do souguer déi éischt Kéier agefouert ginn. War läit déi Muschel einfach hei? Okay, déi hunn ech wahrscheinlech fale gelooss, well meng Täsch voll war. An kriss och e Bett geschenkt. An d'Bett ass zimmlech nice. Dat ass am Fong d'Bett, wat fréier am Schlummerbuttek ausgestallt wor, wou een och drop geschloft huet. Dat ass schonn derwäert ze hunn. So, ech ginn nach weiter Fossilien stiften. Äh, net stiften, mee analyséieren. Déi verkafe mer dann och. An da gi mer bei Tina an Sina enker kucken, wat déi sou verkafen. Vläicht hunn déi jo déi passend Schong fir déi saisonial Kimonoen. An do gesäit een dann vläicht och nach eng Kéier d'Tär-Logo erop kommen. Ah, de Moment net. Mir hunn se awer scho gesinn. Zimmlech cool gemeet. Gesäit och zimmlech gutt aus. Also ech hätt net geduecht, dass et elo esou krass ausgesäit. Mee et ass am Fong alles also an engem Krees, wat am Zentrum vum Design ass. Dat heescht, den Hannergrond kënnt guer net mat. Wat eng gutt Saach ass. Sou, da gi mer mol kucken. Hat ech eng Axt kaf? Ja. Äh, demnächst betonéieren ech hei och alles zou. Wëll der do e Stream hunn, wou ech e bësse rëm u menger Stad schaffen? Falls jo, sot, kann ech dat gäre man. Äh, ech wäert wahrscheinlech, soe mer mol, spéitstens am September ufänken d'Stad e bësse méi op den Hierscht ze trimmen an e bëssen Halloween-Dekoratioun eranzebréngen. Iergendwéi sou, dass mer hei e bësse sou e bëssen ëmraumen a mol kucken, wat sou machbar ass. De Moment ass jo alles zimmlech vill Sommerfester, japanesch Summerfester, déi hei sou ausgestallt sinn. Dat géif ech ganz gären dann an e bësse méi en amerikanescht Halloween-Feeling ëmwandelen, soufern dat méiglech ass. An tatsächlech, si hunn déi Geta-Schong do, esou holze Sandalen, déi ganz gären a Japan gedroe ginn, oder fréier op jiddefalls. Also haut gesäit een dat zwar och nach, mee natierlech net méi esou dacks. Mee wann d'Leit hir traditionell Kleeder unhunn, Dann si meeschtens och déi Schong derbäi, besonnesch déi méi eeler. Déi méi jonk hunn halt méi sou Turnschong drënner un oder halt aner Sandalen, méi modern Sandalen. Do kafe ech mer dann direkt mol déi, ehrlech gesot, déi méi neutral, ne? Einfach sou wäisser. Oder ech kafe mer déi elo an dann doe mer deen anere Kimono un, kommen enker zréck a kafen eis dann och déi blo. I guess why not? Mee just nach Strëmp un, dat ass e bësse weird. Dat kënne mer jo nach änneren. Ah, eis Täsche sinn awer ultra gefëllt. Ah, Holzhacke war och eng Missioun. Tiptop. Ah, muss eis souwisou ëmkleede goen. Ma dann tiptop, da kënne mer jo haut männlech Kleedung droen an da fir zu Schluss vum Stream och nach déi, äh, ja lo déi droe mer déi männlech Kleedung an de Moment si mer mat der weiblecher Kleedung ënnerwee. Ah. Gi mer bis an eis Haus. Lager e bëssen eidel man. Äh, ach, ech schwätze awer Kauderwelsch haut. Ech mengen natierlech d'Täsch eidel man an d'Saachen an d'Lager setzen. Oh Gott. Äh, ah, mir hunn relativ vill fir ze verkafen, gesinn ech grad. D'Muschelen, déi hale mer. Fir dat eent oder anert nach ze craften. Äh, déi kënne mer net Rammen, d'Steng an d'Eisen, dat hale mer och. An de Leem och, deen ass mer jo iergendwann eng Kéier ausgaang. Kokosnoss, déi kann och de Moment an d'Lager eran. An déi ganz Spillsaachen hei och. Klacke mer mol alles ran. Mir ginn elo gläich nach eng Kéier Tombola spillen. Wat déi Fontaine mécht, wéi gesot, keng Anung. Also ech krut och vum Ben do lo nach net geschriwwen wat déi mécht oder iergendeen, wann falls iergendeen am Chat weess wat déi Spillsaach mécht, Bescheed soen. Ech weess et nämlech net. Sou, Armatur normal. Dann maache mer déi do. An dann di mer déi aner Kleeder un, déi hien saisonial kritt. D'Strëmp di mer natierlech aus. Rucksak huelen ech lo och net mat. Ah kuck, de Rucksak mécht souguer, dass d'Äermel uewen eropgekrempelt ginn. Dat ass cool. Do, Hikoboshi. Hu mer do e passende Rucksak oder sou? D'Japaner hunn ëmmer sou eng kleng Täsch dann mat derbäi an dee Fësch dee passt an sech ganz gutt denken ech. Déi ass och cool. Oder d'Stäreposch, jo am Fong d'Stäreposch ass nice, well jo och Stären um Déngen drop sinn an ech e Stär um Bak hunn. Perfekt. Déi wäiss Sandalen, sou wär et bësse méi modern. Dat mat deene Geta-Schong ass et e bësse méi traditionell, also méi déi eeler Leit wéi gesot a Japan déi déi droen an déi modern hunn méi sou Sportsandalen un. Ja wéi gesot gesäit ee vun allem. Wie schon enker do war kann dat natierlech bestätegen. An och vu jonke Leit gëtt ganz nach ganz vill, besonnesch fir esou Fester, déi traditionell Kleedung ugedoen, also esou Yukata oder en Jambai oder wéi dat heescht. An natierlech och déi ganz Kimonoen an etc etc wat et nach esou gëtt. Sou, gi mer eis nach schnell e puer Schlappe sichen. An da spillen ech nach bëssen fir mech weiter. Kucken nach Ballonen ze kréien, wann net ass dat halt fir den nächste Weekend, dat leeft jo lo net fort. Onendlech oft kann een halt déi Tombola matman. A vun dohier, jo, denken ech, dass mer déi Ballonen zesumme kréien, déi mer brauchen. Oh, ech gesinn och, d'Dammekroun ass och rëm verfügbar. Majo dann, wann een se wëll, bei mir gëtt et se ze kafen. Majo, da kucke mer mol, wat mer nach vum Reinert elo eemol kréien. Mir spillen nach eemol Tombola. An da soen ech Merci fir d'Nokucken, Merci fir d'Derbäi sinn. Grousse Merci un de Ben an d'Yasmine, déi aktiv matgeschriwwen hunn. Dat ass d'Freedefeier, dat mer elo iwwer de ganzen August Sonndes hunn. Eng zimmlech cool Saach. Wierklech nice gemeet. Ech hoffe just, dass mer déi 4 verschidden Hit kréien. Ech denken awer schon, dass mer all Sonnden en aneren Hutt hunn. Soss muss mer deen halt an der Community iergendwéi trade goen. Äh, jo, Jasmin, ech hunn d'Kinnigin-Kroun. Brauchs de se? Wann, da kafen ech der se. Ech kann se awer der och per Post schécken, ech hunn se schonn eng Kéier gehat. Ass just relativ deier. Ech hunn guer net opgepasst, wat mer kruten. E roude Ballon, dat ass scho mol gutt. Äh, maa mol Schluss, Rainer. Äh, mir hunn nach e Ballon krut, e bloen. Ah, déck cool. Dat heescht, mir hunn 4 vun 6 Faarwen, I guess. Ganz an. Ja, de Villager gesäit sou süß aus, wann en dee Ballon do sou zupft. Ass onendlech nice. Onendlech léif gemeet. Jo, an dee plazéiere mer, mengen ech, hei uewen hinner. Sou. An dee bloen, dee kënnt dann heihinner. Wier et bei mir, e muss muss en net maachen, mee géif och selwer kafe goen. Wéi gesot Jasmin, ech kann der se och einfach schécken. Ausser ech maan d'Stad lo op, da kënns de nach schnell bis laanscht. Du bass mengen ech och am Spill, ne? Da kanns de se kafe kommen. Ech maa mol de Flughafen op. Da kanns de laanscht kommen an der d'Kroun kafen. Stream ass schon sou bal um Enn. Also Dailies wéi gesot maan ech dann fir mech lo privat. Äh, maa mol einfach Freunde einladen. Ah, okay. Kee Stress. Ja, lo ass op, da maan ech rem zou, ass kee Problem. Ok, ma léif Leit, ech denken Iech huet d'Freedefeier esou gutt gefall wéi mir. Kucke mer eis dat nach eng Kéier un. An da wënschen ech iech nach e schéine Schluss-Sonndes. Yes Ben, have fun mam interessante Video dee lo nach released gëtt. Dofir halen ech haut och e bëssen éischter op mam Stream. Wéi gesot bleift um Channel drun, do kënnt lo demnächst e schéinen Announcement mat villen neie Projeten. An du hues d'Fontaine erausfonnt. Ah ok, wat mécht een dann domat? Schreift nach ganz schnell, ier ech de Stream ofsoen. Wat mécht een domat? Oder wéi kann een déi benotzen? Hunn ech se nach an der Täsch? Nee, ech hunn se an de Schaf gedroen. Dat géif mech nämlech nach interesséieren. Äh, do ass déi. Du lees se hin an da kanns de se unzünden. Ah, okay, da maache mer dat nach als Grand Final. Mir hu jo nach zwou Minutten an ech menge Youtube ass guer net esou präzis do dranner. Du hues dat jo als World Premiere, ne, ugekënnegt Ben. Dat heescht do ass jo och nach dee klenge Countdown do ee de Video ausgestrahlt gëtt. Ma dann leeë mer se mol dohinner. Ah, an da kann een se zünden. Ma dann looss eis déi nach kucken. Ah, do ass nach RTL-Logo, déck cool. An dat ass jo rem mega nice gemeet. Déi brennt da schéi sou aus. An dann hu mer eng Fontaine, déi ausgebrannt ass. An déi ka mer da beim Reinert an d'Poubelle geheien, ne? Dofir huet hien seng Poubelle do matbruecht. Jo. Okay. Kafe mer eis nach ee Lottoschäin. Komm, mir si süchteg. An da kucke mer mol, wat mer nach sou zéien. Vläicht zéie mer jo nach e Ballon. Oh, mir kruten de Fächer. Nice, dann hu mer jo alles, also alles gesinn. Just halt elo net an deem, ja, net alleguer d'Faarwe, mee och e schéine Fächer. Oh, an den Villager ass esou léif, wann déi Items benotzt. Okay, ech soe Merci fir d'Nokucken. Bis demnächst bei Animal Crossing New Horizons. Mir hunn nach sou e bëssen eppes um Programm. Mir besiche jo elo Stied an da mol kucke wat Nintendo nach sou released. Wéi gesot, am August, d'Freedefeier ass genial an ech rode jidderengem d'Spill am August nach eng Kéier unzemaachen. Oh, do mat dem schéinen TL-Banner do hale mer dann fir haut op. Äddi an tschüss! Schéine Sonndeg nach un alleguer.